Iawn fe ddechreuwn ni. I ddechrau, newch chi ddweud ychydig amdano chi'ch hunan wrthon ni. Pam da chi eisiau'r swydd yma? Pam fysa chi'n hoffi bod yn gynorthwydd dosbarth? Fe enw i yw Manon Davies. Dwi'n 28 mlwydd oed a dwi'n gweithio mewn caffi yn y dre. Mae'r swydd sydd â fi'n eitha diflas a dwi'n teimlo bod e'n bryd i fi wneud rhywbeth gwahanol. Es i wneud brentisiaeth i fod yn fecanic eleni, ond anfonais i fy nghais yn rhy hwyr. Felly, sa'r swydd ma'n iawn am y tro, dwi'n licio plant. O, da iawn. Mae hynny'n bwysig. Y cwestiwn nesaf, beth yw eich profiad chi o weithio gyda phlant ifanc? Wel, a dweud y gwir, dwi ddim wedi bod yn agos i ysgol ers rhyw 12 mlynedd. Gadawes i'r ysgol yn 16 oed, ond ro'n i'n joio'r ysgol, a dwi'n siŵr byswn i'n hapus yn y swydd yma. Allwch chi ddeud rhywbeth am eich cymwysterau chi? Mae 'da fi 8 TGA a IC, a mae tysysgrif helendid bwyd i fi, achos bod fi'n gweithio mewn caffi. Fy nghwestiwn i yw, pa fath o weithgareddau sy'n bwysig i blant ifancaf yr ysgol? Y peth bwysicau yw mwynhau eisiau'r fod. Ie? Felly, digon o rhedeg o gwmpas a chwarae tag a phethau fel la. Dyna ni'n joio wneud yn yr ysgol beth bynnag. Diolch yn fawr. Wel, dyna'n cwestiynau ni. Os gynnwch chi gwestiwn i ni? Oes. Mae'n ffrind i Sian a parti pli jyst cyn y Pasg. Ni'n mynd am wythnos i Ibiza. Mae'n iawn i fi gymryd wythnos bant, yw i? Wel, does na ddim angen trafod hynny ar hyn o bryd. Dim tan y fyddwn ni'n penodi, ond fel arfer, dydy hi ddim yn bosib cymryd gwyliau yn ystod tymor yr ysgol. Dyna dreni. Diolch yn fawr, Manon. Byddwn ni mewn cysylltiad. Diolch yn fawr. Iawn fe ddechreuwn ni. I ddechrau, newch chi ddeud ychydig amdano chi'ch hun wrthon ni, ac esbonio pam da chi eisiau'r swydd yma. Pam fysa chi'n hoffi gweithio fel cynorthwydd dosbarth? Fy enw yw Rhyn Jones, dwi'n 22 mlwydd oed a dwi'n newydd gwblhau cwrs gradd mewn addysg. Dwi'n chwilio am swydd ddysgu, ond does dim swyddi ar gael i athrawon ar hyn o bryd, felly meddyliais i byddai'n beth da i fi wneud y gwaith hyn. Y cwestiwn nesaf, beth yw eich profiad chi o weithio gyda phlant ifanc? Wel, fel fi newydd ddweud, mae gyda fi radd mewn addysg, ac mwyn cael hwnna, oedd rhaid i fi astudio addysg am 2 blynedd, a chyfnodau hir iawn ar brofiad gwaith mewn ysgolion. Felly mae gyda fi lot fawr o brofiad. Athro ysgol uwchradd dwi eisiau bod, mae lot well gen i blant uwchradd. A dwi'n uchelgeisiol dros ben. Hoffen i fod yn bennaeth ysgol yn y pen draw, ond mae rhaid dechrau'n rhywle, felly mae cynorthwydd dosbarth yn well na dim. Allwch chi ddeud rhywbeth am eich cymwysterau chi? Wel, mae gyda fi gymwysterau da iawn, ges i A 2B yn fy lefel A 2-1 yn ynggradd. Fy nghwestiwn i yw, pa fath o weithgareddau sy'n bwysig i blant ifancaf yr ysgol? Wel, mae dysgu trwy chwarae yn boblogaidd iawn dyddiau hyn, ond i fi'n gredwr cryf mewn trefen. Mae angen iste wrth ddesg ac ymarfer darllen ac ysgrifennu, y pethau traddodiadol. Sa fi'n lot o mynedd a gweud y gwir i chwarae dy plant. Wel, diolch yn fawr. Wel, dyna'n gwestiynau ni. Os gynnwch chi gwestiwn i ni? Oes, fyddech chi'n gallu rhoi cyflog uwch i fi o achos y radd sydd fi ar sgiliau? Na fyddwn, ddim yn y lle cyntaf. Wel, dyna siomedig. Fi'n meddwl byddech chi'n lwcus iawn i gael rhywun fel fi yn y swydd. Wel, diolch yn fawr Rhyn. Byddwn ni mewn cysylltiad. Hwyl. Bore da hynna. Be am ddechrau trwy ddeud ychydig amdano chi'ch hun wrthon ni,
ac esbonio pam ydych chi eisiau'r swydd yma. Pam ydych chi eisiau bod yn gynorthwydd dosbarth? Bore da. Fy enw i ydy Hannah Lewis, dwi'n 35 oed a dwi'n gweithio mewn meithrinfa ar hyn o bryd. Dwi eisiau'r swydd yma achos mod i'n mwynhau gweithio efo plant. Dwi hefyd eisiau gweithio mewn ysgol Gymraeg i ymarfer fy Nghymraeg bob dydd. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 5 mlynedd a bysau oriau gwaith y swydd yma yn fy siwtio i. Y cwestiwn nesaf, beth yw eich profiad chi o weithio gyda phlant ifanc? Wel, fel dydys i, dwi'n gweithio mewn meithrinfa ar hyn o bryd. Dwi heb weithio mewn ysgol o'r blaen, ond dwi wedi gwirfoddoli yn ysgol fy mab yn helpu rhai o'r plant i ddarllen. Allwch chi ddeud rhywbeth am eich cymwysterau chi? Mae gen i 10 tygau a ICA, lefel A, ffiseg, cemeg a mathemateg, a gradd mewn ffiseg. Ond ar ôl cael fy mhlant, sy'n 8 ac yn 4 oed, mi benderfynais i newid cyfeiriad. Do'n i ddim eisiau mynd yn ôl i weithio mewn labordy, felly mi nes i ddiploma mewn gofal, dysgu a datblygiad plant, a chael swydd rhan amser mewn meithrinfa. Dwi wedi gwneud diploma arall yn y gwaith, felly mae gen i'r cymwysterau cywir i weithio mewn ysgol. Fy nghwestiwn i yw, pa fath o weithgareddau sy'n bwysig i blant ifancaf yr ysgol? Mae angen cadw diddordeb plant bach a gadael iddyn nhw symud o gwmpas. Felly, basa gwneud rhywbeth y tu allan fel chwilio am lythrennau neu rhifau ar yr iard yn hwyl i'r plant. Diolch yn fawr. Wel, dyna'n cwestiynau ni, os gynnwch chi gwestiwn i ni. Wel, mae gen i ddiddordeb mewn gweithio â phlant ac anghenion addysgol ychwanegol. Oes cyfle i hyfforddi i wneud hynny yn y gwaith? Oes, wrth gwrs, mae hyfforddiant a datblygu staff yn bwysig iawn yn ysgol y ffynnon. Ardderchog. Diolch yn fawr iawn. Wel, diolch yn fawr i chi, Hannah. Byddwn ni mewn cysylltiad. Diolch yn fawr.